بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني وأحبابي، añár fordanocin maa boináin ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya ar kessú báiyaindór sualor juwabor maze onorár muúntu házir óil. Ikhwani, koumor bútore bicí muhibbin ókkol asé, bicí bála manúic ókkol asé. Yar agottú uggwá dorosor maze hon hon woktór maze dua goillé dua kobul ói, yián zikir goijjí. Te ar kessú báiyainde hoódde, onottú yián zikir goijjó. Yá hon ciz goillé Allar loi bicí hañs ói fari, yián ekká añáráre hoó na. Kiyólla ze aukat tin de asé, one dahái diyó, hínor maze hamim gorí gorí ar ekkána Allar hañsé dua gorí faribán, Allattú magi faribán, añárar perecani ekkána hom fán, añárar uore de asé bicí fuñzá dhoóñr ói giyói, iín ekká hom fán, ekká dahái diyó na. Tóile Allah tabaraka wa taala ye more óiti onorá beggúnore hámica hámica ze ham goillé Allar loi kurbot hásil gorí fare, ze ottór maze Allar rakíle Allah ye duare kobul goré, hé ottór maze añáráre bála ham goríbolla Allah ye toufik douk, ikhwani. Bicí bála hotá. Bicí bála hotá, maincé bála hamor sual goré de yián. Hétolla bóli onoráre añí telifón nombor di báiyain. Zetún mone hoó, etún maze bála hotalla, bála hamolla sual goríba. Allah ye añáre onorá beggúnore bála ham goríbolla toufik douk. Allah tabaraka wa taala añárar gunáre maf gorouk. Allah tabaraka wa taala ye añárar uore ze fuñzá uiththé, e fuñzá ibáre Allah hom gorí felok. Añárar koumore cánti, istikrar, amon Allah ye de asé toufik douk. Iín Allah ye faibolla bóli toufik douk, nosib gorouk. Ikhwani, Allah tabaraka wa taala loi kurbot hásil gorí de amal to bicí asé, ham ókkol bicí asé. Onoráre añí de asé, hokkán asé, cán de asé, ham dahái di. Allah ye añáre onorá beggúnore hín goríbolla toufik douk. Ikhwani, ek nombor maze nomaz. Ek nombor maze nomaz, jomator sáte fañs ottó nomaz, woktór uore foron. Allah tabaraka wa taala ye Kuranor maze hoiyé, "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Allah ye fañs ottó nomazore fañsán ottó loi gañti diyé. Ze ottór maze diyé, hé ottór maze awwal ottór maze nomazore foron. Kiyá Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú fusár goijjé, "Ya Rosulallah, afdalul amal ki?" Yián fusár goijjé, hoódde, "الصلاة على وقتها." Zetún maze Allah nomaz foitto hoiyé, zetún maze nomazore gáli no gorí fori felon. Ó bái, yián nomazor ottó hoóñtte aibó, hoóñtte aibó, dilore de asé nomaz loi taalluk gorí raikkó, Allah ye arcor sáyar tole zaga dibo. Allah ye Kuranor maze hoiyé, "حافظوا على الصلوات", nomazore tuáñra ki goró? Dóro, nomazore hefazot goró, nomazore woktór uore ada goró, "والصلاة الوسطى", asóror nomazore hámaha, hámaha foró, bicí ehtimam gorí foró. Allah tabaraka wa taala ye hoiyé, "وقوموا لله قانتين." Ikhwani, ek nombor maze Allar loi kurbot hásil gorí fare de, الصلاة، الصلاة أيها الكرام، الصلاة. Nomazore honódin eri no diba. Ze maincé nomazore eri no de, Allah tabaraka wa taala loi manúic ibá loi bicí korib. Dui nombor maze ittiba nobi sallallahu alaihi wasallam. Ze maincóttu Allar nobir, Allar muhabbotor maze goilto mone hoó, manúic ibáttu ki gorá foribó? Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ittiba gorá foribó. Nizor hotár maze, nizor hamor maze, nizor lendenor maze, nizor besakinar maze, nizor biya cádir maze, nizor zedún ebadot asé, beggúnor maze Allar nobir ittiba gorá foribó. Allah ye hoiyé de hotá yián. Añí hoiddé, Allah hoiddé, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم." Allah ye hoiyé de, ya Muhammad, tuáñr ummotore hoiyé de, ziíne añí Allar muhabbotore saá, añí Allar muhabbot gorí bóli hoó, tuñí Muhammador torika mutabek solto hoó, tóile añí Allar muhabbot ó faibó, añí Allah ye guná maf gorí di híin ó faibó. Ya subhanallah, ikhwani. Ze honó maincé Allar nobir torika maze ebadot no goré, Allar nobir torika mutabek no solé, manúic iín Allar muhabbotottú dure. Manúic iín Allar muhabbotottú dure, Allar mogfirotottú dure. Tin nombor maze báiyain, Kuran Córifor ayat bicí bicí foriba. Kuran Córifor ayatore buzíbolla kucíc goríba. Kuran Córif loi amol goríbolla kucíc goríba. Kiyá? Allah tabaraka wa taala loi korib de ére bútore, kurbot hásil gorí fare de ére bútore báiyain, Kuran Córifore telawot gorón, Kuran Córifore tadabbur gorón. Allah ye Kuran Córif yián Allah bóli nazil goijjé de. Bout maincé Kuran Córifore loiyaré, bukor maze loiyaré, besakina goré, fatiya goraité za, kobor ziyarot goraité za, e Kuran Córif loiyaré hamaité za, la, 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 abadan ya ikhwani, Kuran Córif bála ciz. E bála ciz yiánore besi zodi foicá hamot dóile kiyamotor din yián loiyaré jahannamot zaiba. Allah ye añára beggúnore basok. Yar baade sair nombor maze nawafilul ibadat, zeto beci goríba, héto Allar loi kurbot hásil óibo. Ze maincór loi Allar loi kurbot hásil óiye, Allah tabaraka wa taala ye manúic ibáre beci muhabbot goríbo, manúic ibár áte, thénge, suke, ze honókkan ciz asé ibáttun aza beggúnottú bála ham sader óibo, honódin bura ham sader no óibo. Hádis córif ma ki hoiyé só, Rosul sallallahu alaihi wasallame uggwá hádis kudusir maze hoódde, "وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه." Allah tabaraka wa taala ye hoódde, añár bondaye bout cíz loi añár takarrub hásil goré, lekin ze cíz tarár uore foroz goijjí híin goillé hoódde añí bicí razi ói, añí bicí fosón gorí, añár loi bicí kurbot hásil gorí fare. Tóile Allaye añárar uore ki ki foroz goijjé? Tuáñcó zedún foroz goijjé, nuwas foroz goijjé, ruza, hoj, zakat foroz goijjé, maa babar ehsáni foroz goijjé, iín beggún foroz goijjé, iínor zodi ada gorí dóile añára borabor Allar muhabbotor bútore añára goillá. Allar loi añára ki takarrub hásil óiye añárattún, alhamdulillah. Yar baade hoódde Allaye, "ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به." Ya ikhwani, hádis ibár ahéri foijjonto lamba hádis. Añí onoráre ibár mofhum boyan goijjí. Zeto bondaye de asé nofóli ebadot goríbo, héto Allar loi goríbo, Allaye hoódde. Allar loi zeto kurbot hásil óibo, Allaye bóle iínoré bicí muhabbot goríbo. Allar muhabbotor bútore góli gilé goi, hane óiti, suke óiti, áte óiti, thénge óiti, hámica bála ham goríbo, bura hamottún dure tákibo. Allaye cíz iínoré bura hamottú basaibo. Héto mazé, "ولئن سألني لأعطينه", Allaye hoódde, ziyán mage hétunor mazé añí ibáre ziyán diyum. Ziyánottú fana sa, añí ibáre ziyánottú dure rakíyum, Allaye hoiyé de yían. Buhári Córifor hádisor mofhum onorá boyan goillám. Yar baade 5 nombor mazé silatul arham, ó báiyain, ze maincóttu Allar loi kurbot hásil goríbolla arzu táke, egana guccí taalluk nosíjjo, maa baforé taalluk nosíjjo, maa bafor hédmot goró, formanbordari goró, egana guccí loi taalluk juçai rakó. Egana guccí loi taalluk juçai rakón yían wajib. Egana guccí loi taalluk juçai rakón yían wajib. Ekkán cúñço cíz diyaré wajib yíanoré torok nogoijjó, salak maijjó honódin. Ekkán de asé cúñço cíz diyaré 1 riyal diyaré 1 lak riyaloré hosára nogoré. Uggúa thiañlla bóli aró 10 lak thiañre eri node. Ó báiyain, egana guccí taalluk rakón, baki rakón, yíanoré ziyata rakón, yían óilde wajib. Añáre biyar no mata, añáre salam no de, añáre de asé on no goré, endilla hodún cúñço cañço cíz diyaré wajib yíanoré torok gorón, bicí kobira guná, Allaye añáre onorá beggúnoré basok. Yar baade 6 nombor mazé yetim ókkolor kafalot lon, yetim ókkolor zimmadari lon, yetim ókkolor faladula gorón, endilla dari bidiyendore saásita gorón, modot sodot gorón. Ze honó maincóttu de asé Allar loi kurbot hásil goitté mone hoó, Allar nobir fúañre jonnot zaite mone hoó, yetim ókkolor matár ottú át fúñsi loiba, taráre saásita goríba, taráre mal doulot no háiba, taráre ehsáni goríba, taráre taalim diba, taráre torbiyot diba, taráre hámica ehsánor nozore saiba. 7 nombor mazé, ó báiyain, maf gorí don, maf gorí don, maf gorí don, guccí uiththé maf gorí diba. Honó goribottú miskinottú thiañ foór maf gorí diba. Kiyá? Allah tabaraka wa taalar kurbot hásil goríbolla, Allar muhabbotor mazé golibolla, Allaye guná maf gorí de héçe bútore golibolla. Allaye Kuranor mazé hoiyé, "وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم." Ze maincé maf gorí dibo, maf gorí diba de dilottún ekkuare dúi felaibó zindigir mazé, ar yíanoré no loutaibo. Tóile manúic íba Allar muhabbotor mazé goille. Hétolla Allaye hoódde, "ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟" Tuáñrattú Allar muhabbotolla arzu no lage? Allah tabaraka wa taala tuáñrare muhabbot gorí de yíanolla arzu no lage? Zodi arzu lage de óile maf gorí do. Maf gorí aré dilottún dúi felo. Allah tabaraka wa taala muhabbot goríbo, Allaye guná maf goríbo, Allaye rahámot goríbo. Tóile ze maincóttu Allar muhabbot golibolla, Allar magfirot mazé golibolla, Allar rahámot mazé golibolla arzu lage, maf gorí do, ekkuare dilottú dúi felo. 8 nombor mazé báiyain, as-sajida. As-sajida nofóli ebadotor mazé, ya forozi ebadotor mazé lamba lamba gorí sójida goríba. Ó báiyain, Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, "أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء." Ibá Muslim Córifor hadis. Bonda loi Allar loi bicí kurbot hásil gorí fare de sójidar halotor mazé. Allar nobi hoódde, tuáñra bicí dua goró sójidar mazé, bicí dua goró sójidar mazé. Kiyólla? Allar loi kurbot hásil gorí fare, Allar dháke, Allar hañsé, Allar loi be hañsé óde sójidar halotor mazé. Hétolla Allattú magona ki ki magiba? Hájot mon ókkol hoçé giyé goi, ó báiyain. Yar baade ad-dua, ad-dua. Ó báiyain ókkol, dua eri no diyó. Dua hámica uiththé boiththé zetúnor mazé, ó báiyain, dua gorí faro, dua goró. Allattún maf soó, touba goró. Zetó touba goríba, zetó dua goríba, Allah etó kúci ó. Allaye hoódde, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor hoódde, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب." Ya Muhammad, añár bondaye zodi sual goródde óile añár babote tuáñttú, tuñí hoibá de añí bicí dháki bóli hoó, "أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون." Tóile ki gorá foribó? Añárattú Allaye ziyán hoiyé, añárattú yían kobul gorá foribó. Allar uore iman ana foribó, imanore mozbut gorí raká foribó. Tóile Allah tabaraka wa taalar muhabbotor mazé añára goli zaiyum boi. Allah tabaraka wa taalar loi kurbot hásil óibo. Yar baade 10 nombor mazé, ikhwani, as-sadaqa, as-sadaqa. Zettóran faro hettóran sadaqa goró báiyain. Zettóran faro hettóran sadaqa goró. Sadaqattú dure no táikko. Kiyólla? Manúic ókkol sadaqar zoriya Allah tabaraka wa taalar loi bicí korib. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "إنما الدنيا لأربعة نفر." Duniya hoódde sairgúa maincólla bóli aré. "عبد رزقه الله مالا وعلما فهو يتقي فيه ربه." Allah tabaraka wa taala hodún maincóre mal diyé, elóm diyé, manúic íne ki goré? Allaré bicí dhorai hín maze. ويصل فيه رحمه, yar bade egana guccí loi taalluk no sire, egana guccí taallukore mozbut gorí raké. ويعلم لله فيه حقا فهذا بأفضل المنازل. Tóile Allaye maló diyé, elómo diyé. E elóm hín loi Allaré dhoora, mal doulot hín loi Allaré dhoora, egana guccí taallukore juçai raké, ar mal doulotor maze, elómor maze Allar hók asé eçé. ويعلم لله فيها حق, eçé de asé, Allar hók asé, iín ada gorá foribó, hámaha no goillé kiyamotor din Allaye sual goribó hoiyé de, hétolla. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé, لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال. Sairgán cizor Allaye sual goribó, umoror babote sual goribó, juwanir babote sual goribó, malor babote sual goribó, elómor babote sual goribó. Tóile bái, eén Allah tabaraka wa taalar zodi hók no de óile, sual kiyólla gorí, añárar hók né? No, Allar hók. Tóile hámaha, hámaha inore hefazot gorá foribó. Ze maincóttu Allar loi kurbot hásil goitté mone hoó, añí onoráre 10cán ciz dahái diyí, aró bicí asé. Allaye añáre onorá beggúnore ei ciz inore goríbolla buli aró toufik douk, inle aró kurbot hásil goríbolla toufik douk. Allah tabaraka wa taala añárar zedún perecani asé beggúnore uthái felouk.